Pul krŭ Dega tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mđrô. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê. Snăn, lŏm kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ sang đŭng asăp blô Êđê Mtrăk News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp djuê êpul ah, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei anak Dega čư̆ čhiăng drei hruê anei. Si ngă, drei ƀuh. Êđê, Mnông, Mnhar, Jring, Jrai, jih êma boh krĭng ala dap ngư čư̆ čhiăng. Dôk huĭ hyưt, dôk hnĭng ênguôt, dôk čŏk hia kơ klei Yuăn tiŏ bi mdjiê, ơ găp djuê êpul. Drei ƀuh leh. Ih dlăng, tơdah drei kdâo hlăm êa, Yuăn tiŏ guê̆ hlăm êa, tơdah drei nao pưk hma, hlei čŭt čhum ao brung, Yuăn dŏ poh biêng, čăm biêng hlăm pưk hma. Hlei wĭt mơ̆ng lŏ, Yuăn mă bi mdjiê wĭt mơ̆ng lŏ, msĕ si ti krah ƀuôn Dhă Prŏng. Mă jih sa gŏ sang, leh anăn ba ti đồn công an, khăt kkuê anak gơ̆ êdam 18 thŭn msĕ snăn, ênguôt snăk. Snăn khăt kkuê truh ti klang, amâo mâo thâo lŏ mdrao ôh. Snăn nao mdrao, kăn arăng mdrao rei. Jih jang klei anăn, knŭk kna Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai, dôk bi mdjiê drei. Djŏ mrâo anei ôh, dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă lâo msĕ snăn. Kâo tuôm hưn, kâo tuôm lač leh. Ti krah ƀuôn sang kâo, ƀuôn Dhă Prŏng, lu snăk phung Yuăn bi mdjiê, msĕ snăn. Yuăn klin jhat ƀai bi mdjiê lu snăk. Kyua ya ngă, ƀuôn sang kâo, ƀuôn sang msĕ si bi kdơ̆ng wĭt hŏng Yuăn klin ktư̆ juă, amâo mâo čiăng kơ klei jing hlŭn Yuăn klin ôh. Snăn, tinăn, diih hmư̆ hing leh, ƀuôn Dhă Êa Bŏng jing Y-Bhăm Êñuôl, ƀuôn Dhă Prŏng jing Y-Ƀač Êban, snăn ñu mâo lu phung msĕ si kŏ êbâo hlâo yap, aê khua păn kŏ drei hlăm krĭng anăn yơh msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn, si ngă knŭk kna Yuăn klin ñu bi êmut êmăl ăl čôñ, ñu tiŏ bi mdjiê lu ti krah ƀuôn sang kâo msĕ snăn. Hruê anei ăt msĕ mơh. Snăn tơdah kâo lač msĕ si phung kahan yang ƀuôn drei, ƀuôn sang anak Dega čư̆ čhiăng drei, đuĕ kơ klei Yuăn klin bi mdjiê. Phŭn dô, đeh êdam êra khua mduôn đuĕ jih. Sa mlam diñu đuĕ 26 čô, msĕ snăn. Đuĕ msĕ si hruê 19, mlan 12, thŭn 1980. Snăn hlăm anăn mâo wăt ayŏng kâo. Lu snăk. Kyua ya ngă amâo lŏ dưi tŭ kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă plah mhiă lăn ala djuh msĕ snăn. Lu snăk. Snăn, đuĕ anăn, si ngă, đuĕ nao dôk hlăm bhĭt dliê. Đuĕ huĭ kơ Yuăn klin mă bi mdjiê msĕ snăn. Amâo mâo lŏ mdê hŏng hruê anei ôh. Snăn, đuĕ leh anăn si ngă, dôk hlăm bhĭt dliê, Yuăn klin tiŏ mnah hlăm bhĭt dliê. Dôk hlăm čư̆ êa, Yuăn klin tiŏ mdjiê ƀơi čư̆ êa. Dôk ti anôk dôk, ti anôk Yuăn klin tiŏ mnah mdjiê, msĕ snăn. Ênguôt snăk kơ mnuih pul ah. Huĭ hyưt snăk. Snăn, hruê anei ăt msĕ mơh. Si drei ƀuh hruê anei, anak Dega čư̆ čhiăng drei. Tơdah drei nao đăo Aê Diê, Yuăn klin mă krư̆ hĕ drei đăo Aê Diê. Yuăn klin lač đăo kơ Fulro. Hlei Fulro? Jing Aga, hlei Fulro jing Y-Phĭch Hđưk ti ala čar Mi. Anăn jing hdră mnêč jhat ƀai phung knŭk kna Yuăn klin, ơ găp djuê êpul. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn. Si ngă, tơdah drei ngă pưk hma, Yuăn klin mă krư̆ đăl mơh, kâo tuôm lač leh, lu blư̆, msĕ snăn. Drei ƀuh ênguôt snăk. Ƀiădah, bi Yuăn klin ñu, ka lač ôh ñu jah dliê, jah kmrơ̆ng, dŭm êtuh hecta, dŭm êbâo hecta, msĕ si drei ƀuh Sêñ Liu ti huyện Drăk. Hŏng knŭk kna Yuăn klin ñu 500 hecta ñu đăng ký mâo hră mơar, ñu pia bìa xanh. Djăp čư̆, djăp čhiăng, djăp êa, dơ̆ng mơ̆ng msĕ si xã Čư̆ Mta, xã Krông Jing, đuĕ nao phă xã Êa Trang dih, hlŏng truh kơ Phú Yên dih. Cây gỗ giấy, cây keo, Sêñ Liu hơăi. Ti huyện Mơ Drăk dua cây xăng Sêñ Liu, leh lu boh sang pơprŏng. Snăn drei ƀuh Yuăn klin ñu amâo mă ôh. anăn jing 500 hecta mâo hră msĕ si đăng ký kơ knŭk kna Yuăn klin ñu. 800 hecta amâo mâo ôh, snăn drei ƀuh Yuăn klin ñu ktư̆ juă. Jih jang lăn mdrak čư̆ čhiăng ƀơ̆ng anăn, jih bha knŭk kna Yuăn klin, jih bha sêñ liêu hơăi. Ƀiădah amâo mă ôh. Bi anak Đêga čư̆ čhiăng drei, jah mă sa sao, hâo dua ñu mă krư̆ yơh. Lăn 661, rừng phòng hộ, rừng cấm ñu lač ñu mă yơh. Mă kyâo, ngă pưk sang, snăn ñu mă kơ lŏk ñu nao khăt mtam. Ênguôt snăk găp anei jih pul ah. Drei pô lăn, drei pô kyâo, drei mă kyâo, ñu mă krư̆ hĕ. Ñu khăt ê kyâo drei bi rai hĕ. Drei mă boh tâo, drei mă čuah, ñu mă krư̆ hĕ. Ñu yơh dưi mă. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai, Yuăn klin dôk ktư̆ juă, Yuăn klin dôk bi mdjiê drei hruê anei msĕ snăn. Snăn jih jang ƀuôn sang kâo kơ ƀuh, snăn digơ̆ nao ƀơ bhĭt dliê amâo dưi tŭ kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă lu snăk. Leh anăn digơ̆ sa kdrêč jing djiê hlăm bhĭt dliê, djiê ruă duam, djiê mnah mblah hŏng knŭk kna Yuăn klin. Sa kdrêč digơ̆ nao ti ala čar Mi thŭn 2000, msĕ si digơ̆ nao thŭn 1996. Leh truh kơ thŭn 1992 jih yơh. Snăn tal hlăk anăn điêt prŏng êmŏng êwang ti krah ƀuôn Dhă Prŏng ñu mâo 28 čô nao ti ala čar Mi msĕ snăn. Snăn truh thŭn 2001 lu hĭn. Snăn hruê anei knŭk kna Yuăn klin ñu dôk tui dlăng kơ ƀuôn anăn msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn găp anei jih pul ah. Amâo mâo lŏ mrâo anei ôh Yuăn klin bi mdjiê drei. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă lâo leh. Ya ngă Yuăn klin ngă msĕ snăn? Yuăn klin bi mjing drei, lăn drei, ala drei, pưk hma êa djuh drei, jih jing dŏ Yuăn klin. Msĕ si ƀuôn Lê B, ƀuôn Lê A, ƀuôn Kŏ Siêr, ƀuôn Păn Lâm, ƀuôn Kŏ Dhông, snăn yơh ñu čiăng mă kơ ñu jih, drei ñu bi mdjiê hĕ, ñu bi luč hĕ. Snăn jih klei anăn si ngă? Ñu găl mơh hĕ hdră anăn. Pô lăn bi mdjiê hĕ, Yuăn lač người bản địa, gốc phŭn pô lăn, bi mdjiê hĕ. Ñu pia cường triều hoàng thổ, dơ̆ng mơ̆ng ênuk Ngô Đình Diệm dê xóa bỏ hĕ dŏ anăn. Ƀiădah sắc lệnh 003 ñu ký vào năm 1975, Y Thiệu ký brei bảy tỉnh Tây Nguyên kơ drei. Ƀiădah Yuăn klin amâo brei ôh. Snăn truh kơ hruê mlam anei, Yuăn klin dôk ktư̆ juă, dôk ngă jhat ƀai, dôk kăm khă drei đăo Aê Diê, dôk plah mhiă lăn ala djuh drei si drei ƀuh. Snăn drei ƀuh yơh diih kâo. Hruê 11 mlan 6 thŭn 2023, snăn ñu mtuh yơh. Ñu mčah yơh, ñu djiê yơh, msĕ snăn. Snăn hlŏng truh hruê mlam anei si ngă? Yuăn klin mă bi mdjiê drei lu snăk. Yuăn klin mă krư̆ đăl drei lu snăk. Snăn si ngă, drei ƀuh hlăm cuốn băng video, 40 čô đuč diñu. Phung ayŏng amai adei drei nao, amâo lŏ dưi tŭ kơ klei Yuăn klin plah mhiă lăn ala djuh, amâo lŏ dưi gưt kơ klei Yuăn čăm biêng krư̆ đăl. Ƀiădah jih hlăm klei anăn Yuăn klin mă truh hruê anei êbeh kơ 90 čô leh. Snăn ti anôk ñu lŏ kbiă anăn drei thâo. Ñu mă mnuih amâo mâo klei soh. Ñu mă mnuih nao pưk hma. Ñu mă mnuih leh gơ̆ čŭt čhum ao brung. Mă čăm, mă biêng, mă mnah, mă mdjiê. Jih jang klei anăn knŭk kna Yuăn klin hruê anei, klei soh ñu prŏng snăk. Snăn, brei diih thâo, brei diih dlăng, brei diih ƀuh. Knŭk kna Yuăn klin hruê anei hruê ñu dơ̆ng jih leh. Kâo tuôm lač lu blư̆. Ya ngă? Ih mkă kơ Đảng Cộng sản Liên Xô aduôn aê ñu Đông Âu. Năm 45 ñu mâo klei êngiê ñu lač. Ya êngiê, ñu mă jih lăn ƀuôn sang gơ̆ ư̆ êpa knap mñai snăk, nạn đói khủng hoảng ñu pia. Snăn, ñu mâo 18 nước tư bản nao hỗ trợ diñu, nao brei braih, brei prăk, brei mah, Anh, Mỹ, Pháp, Đức nao. Snăn, gơ̆ ƀuh klei anăn drŏng sah. Xã hội Mỹ, chế độ Mỹ, sa čô pă boh êdeh yua prăk đôlar. Ƀiădah mnăm êbeh, êdeh đĭ êbeh, êsei huă djam ƀơ̆ng êbeh. Bi Nga amâo mâo êsei huă ôh, amâo mâo djam ƀơ̆ng ôh, nạn đói khủng hoảng, snăn ñu nao chuyển sang tư bản. Leh ñu nao tư bản, ñu bi mblah yơh dăng găp ñu hlŏng truh hruê anei. Msĕ snăn. Snăn mơh drei. Năm 45 ñu êngiê, năm 89 ñu sụp đổ. Drei ƀai jai lah hruê anei dŏ msĕ si Yuăn klin anei. Čô Nga anei, čô Đảng Cộng sản Liên Xô, čô Trung Quốc. Ñu truh kơ 48 năm, ƀiădah snăn ka truh 50 năm ôh anei drei ƀuh yơh. Kâo tuôm lač leh, snăn dôk ƀiă đuč. Ñu srăng Rai luč yơh, kyua ya ngă, ñu mdjiê drei lu. Ñu krư̆ drei lu, ñu đăl drei lu. Jih jang anăn ti Amêrik leh ai. Ƀiădah Amêrik amâo srăng tŭ ôh, dŏ ñu bi mdjiê drei. Msĕ snăn. Drei nao leh hŏng klei hđăp, klei ênang, klei jăk mơak. Thŭn 2001 nao akâo kơ Yuăn klin. 2004, 2008, Yuăn klin krư̆ đăl čăm biêng bi mdjiê. Msĕ Y-Nguyen Knul truh kơ 18 thŭn. Hruê anei, snăn hruê kơ Yuăn klin dơ̆ng jih leh, brei drei dlăng ơ găp ni pul. Chắc chắn ñu pia, arăng srăng nao can thiệp hŏng bom knŏng găp ni pul. Drei kăp dlăng jih jang klei anăn. Amâo mâo dưi dač ôh Yuăn klin. Ñu ktư̆ juă drei, ñu bi mdjiê drei msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni jăk lu. Kăp đĭng hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mtrang News adei. Lŏ sĭt blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êran kơ lăn čar, wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi